Wakomori bo, walio pvondze. Ye wandru wao heliyo, wadjo djamba wakakwetsina udhura ukaya wake na ndzia za uvoti, hadi wavotiwa. Indzia iyo irumilwa mwananyanyi Zile Swalihi. Hadjuha hadja Komori, hadja ende candidat. Ambilwa ukana udja uka candidat, mana katsi harumwa liste électorale. Yo udjo hambishiha. Kakutsi harumwa liste électorale, yapvo kuna udja uvoti, kuna udja uvote. She hala tu yanu. Mana kakutsi harumwa liste électorale, yapvo hama wandru wadjandzi harumwa liste kudjenda. Sha kapvatsi mndru ulo hunu ya buliwa liste, ya uka kadjenda, enda djandziha. Yo dhwamana he daula, na pvanu mndru udjo ushitaki daula, pvanu daula udjo ushitaki. Ukaya, e constitution yahatru amba nganya droit ya uvoti mvotiwa. E daula kedjarenga e mesure ya umruhusuni, mke harumwa ze liste électorale. Wabuha wandru wamba ngwarumio sharia, wamrumiliani iyo, la upanga. Awe mbuda ndiyo ngwamrengao niyo, nanyi mdjo handza mfanyiwa ze liste électorale mvoti. She mana nisi, redjeo hapvo harumwa ya wananyasi Zile, na kwa mdjo vumbua, ka hama ndizo, mtsanganyane ya hamu. Wananyasi Zile, hena wakati nguparwa ndi masiwani, ndatsange fikira, yahe maendeleo yahe ntsi. Baada ze assises, zinu zaka udja ne sharia shinu haparwa. Yengu tsudjo uparwa ndatowe ankili yahe, yatowe ze fikira zahe. Harumwa mpango wahe ntsi. Sho wakati wa ukaridje zitulwa ndziani katsina haki. Samba iyo tsi sharia. Zuko lisho amba shivotewa. Shamba shivotewa mana kishirikali wamba shivotewa sharia shinu. Sho watundi habari. Watowa chiffres zonesao uka sharia shinu kashidjavotewa. Mana watundi habari, o waka karibu, djo amba kaya wamba ndrongoo za djibi ze sirikali, e ma observateurs wa Union Africaine. Wao wamba kaya, shivotewa ni 20%. Yaho wanadamu waka, wa Komori. Yahe mara yi. Yaho 80% kwadjavoti. Sho wasaya, watrangazadji habari, wamba kayidjatimu 7%. Yaho ndo wavoti. Sha ze résultats zatolwa ni sirikali, yamba plus de 60% wavoti. Yawe lunga djano suala yaheze voti renda uzini. Ingadjoka ubi mwa namnadje. Sha na msoma kashi, ni sharia ni shinu shivotewa shi, ngashirumishihao. Babo, wataalamu wa sharia ba. Wana mara nzuri jadiliana. Ye sharia shinu, shirumilwa uzile yatsike candidat. Sha amba uka ngandzo mndru ende yaenshi mezi 12 Komori rantsi. Mwaha wa kamili. Mndru yarantsi hazi, yarantsi maesha, yarantsi famille, ende yabaki Komori mezi 12, yadoka ngwadjuka udjo wenda harumwa voti. Yo fasiri ya ukana mtsidje. Na mdotsanga na mwerere yasha mtsidje. Yo bala honi hatru ngapvo mndru adjokira mba ndo djana mba hindru sha utsidje wamba fikira. Iyo kiri nda harumwa daula. Sha na msoma tsena ukaya iyo haki. Mezi 12, mndru ende yabaki Komori ngende candidat. Ye sharia shiyo wisho sha shirumilwa kashidjatimu mezi 12. Sho sha mois de juillet. Nge sharia sha tsutimu mezi 12, ngadjo amba kaya, e mndru andzo arumiwa sho, ngalazimu mezi 12 rantsi. Iyo bazi hindri. Wo mshindzi hindri, wa urumia sharia. Kafadhalika woko, inu, élections zambwa anticipées. Ya hamba inu mezi miraru amba ngapvo voti. Ngapvo ika lazimu mkomori ulo Farantsa yaone tabiri. Rangu inu mezi 12, yambe ngapvo djoka udja voti anticipée. Apvo mno tsizi hazi zahangu pia ndo lida vutsu wadjo para voti anticipée. Nako watsata mshindzi waheze ndrongoo izo za uziya zile, yatsende harumwa voti. Tsulu tsoka wandru kwatsuhandza yende harumwa mavoti. Mana kisharia, wana kalima la kimanga la mwaka wadjeha rétroactivité harumwa sharia. Nuka dja udjurumilwa leo, ndrongoo zatsukaya. Ilazimu dje rumilwa ze voti zidja, zidjao, harumwa maha mitsanu idjao, ikao ngapvo sharia shinu ngashidungwao. Baada yapvo, wandru watsahize namna ya uhantsi ze liste électorale, mndru ulo manga yende yadjandziha, au yatsidjandziha. Ngwandzo wake raia, au katsondza wake raia. Mkomori. Apvo rambe kaya zile. Mtaalamu Mkomori kudjuwa dje namna dje shinda tsangenzi. Yapvo eka nde kazi ile, yapvo nde kaha minu ntsipi. Ena rege, eka ya mwananyasi, entrepreneur, Burhani, yalo harumwa she isiwa sha Maore. Wo muhima. Kamndru ulo harumwa she isiwa sha Maore, kana udjo djanda pvo, harumwa foti Komori. Wo muhima mdziro. Ye hambilwa ka hafanya, hambilwa ka hatowe résidence, ya hopvanu yazaliwa. Mbadjini. Kweli ngena daho lahe Mbadjini. Kalitsondza liwaziwa kalo daho lahahe. Ba ngwensha harumwa she isiwa sha Maore. Pvanu amba ngwandzo wavote wa Ngazidja. Ye Mngazidja. Yalo na daho lahe Mbadjini. Sha ngufanyo hazi Maore. Ye pvala Maore ula udjenini. Pvala Maore katsi Komori. Hatowe. Udziro, harumwa entsi yahatru. Ba kuna udja ukao, handa harumwa voti ba ngwenshi Maore. Ye pvala wa Komori walo enshi Maore, pvala ngwa hantsi ka pvala ngwao dahu. Katsuamini résidence yaho ya Mbadjini. Tsuamini dji, no ndo hao. Apvo, ngarudja harumwa eka ya hangu. Ngam harumwa sifara ya Komori, Marekani, no djumwa mado. Ye commissaire wahe gouvernement, ngwandzo aritiniye sharia sha ukaya pvala kapvatsi extraterritorialité kaidjo rumilwa hana pvahanu. Baada ya Nations Unies. Wadjo ndo discuter pia. Sha Nations Unies, tsimnika mfano mdzima. Kedjatimu mezi mili pvanu wese yao mezi miraru. Ngapvo wa Komori, wakandza wafungwa ne sirikali wende wandjia uPNUD Moroni. Moroni, e sirikali kedjadjo undjo PNUD. Kedjadjo uarrêter. She sirikali ya Komori ikao para New York. Amina mbetsa shenzi ya wandru wanu wangarazo ni wafunge. Nations Unies baka ngaridjo mtsa shenzi ya she, e dhwamana hatru Nations Unies ya uprotéger ze droits za wanadamu. Ngaridjo fanya mshida mna sina nisha kamutsina droit wafunga. E sirikali ya Komori isinye kakena droit wafunga. Ndio kapvatsi extraterritorialité, Nations Unies. Na rentsi uka ngami harumwa sifara, uka hini pvanu mkontsi yo kamuhadisi na mndru, mpaka e beramu ya Komori ike yapvo. Mi tsidjo recevoir mndru, eke beramu ya Komori kaitso bavuni mwa. Manga kami ngam wakile Komori. Na ritsora ntsizo. Sha ndjaparo djuwa ka mwanadamu katsina droit ukana double résidence. Ni mwenshi hunu pia, ina mndru kena résidence principale, na résidence secondaire, ika mndru kudjo shinda. Ika mndru kudjo shinda, yukana ze droits ze résidence izo. Pvanu mndru kudjo kana résidence zindji. Mndru kudjo kana résidence fiscale. Mndru kudjo kana résidence fonctionnelle. Mndru kudjo kana résidence ya hupvanu mndru alalao. Mimi upande wahangu. E sirikali ya Komori yanipveha Marekani. Kakwatsondza wawaze, ukaya mimi pvanu ngami harumwa e sifara ya Komori, ngami harumwa le daho lahe Komori. She sirikali ya Komori kedjaparo nipvesha salaire New York. Wotsonilipva, SNPSF, hama ni ma fonctionnaires pia wako Komori. Salaire yangu ya harumwa e compte yangu ya SNPSF. Yo ndo pvanu waniwaza uka ngami sur le plan ya salaire na fiscalité. Ngapvo le daho lahangu la Komori. Tsisana nistehe sharia namna shakantsi mwanadamu ya lazimu ya vote. Mana pvanu ngapvo mazoea ya shihatru, kamndru nda vote mdjini hawo. Ngapvo mazoea ya kisharia, kamndru vote ya wondro aliyo, harumwa résidence. Mimi tsizalwa Moroni Sud, Ubadjanani. Ngamina daho, hata Moroni Sud yo tsika candidat au député. Tsidja tsifanya daho lahangu Moroni Nord. Tsende la mairie, tsamba le daho lahangu le wapvangilo Moroni Nord, mwandzo nidjandzi harumwa ze liste électorale za Moroni Nord. shindri. Kama mwandzo nile harumwa vote, ya mdjo hwenda Moroni no. Kapvatsi tabu. Tsi sharti ntso, nama mna vote wa pvala nazaliwa. Mvotiwa pvala nienshiyo, na mi na wandru nienshiyo. Na mi na. E mairie wanika certificat de résidence. E certificat de résidence iyo niruhusu tsandze harumwa ze liste électorale, tsivote Mtsangani. Harumwa ze dernière présidentielle. Ze nyisaidizo pia zitowa. E double résidence kayina ukiri. Hasibabu hindri. Résidence principale yahangu Moroni, hakendi huni. Ndo na résidence yahangu. E résidence ya miyo, ila résidence fonctionnelle provisoire. Na pvanu mshinonoro e contrat, yani Mtsangani ne daula Komori. Yo kayina muhula. Hena usiku mtsodjo amba kadjo hendeza. Décret présidentiel, yo kayina échéance. Donc, iyo kayina udjo ukaziwa ka iyo résidence définitive hau permanente. Mana, mtsodjo nambe kanga miyawe, ntswabila mwaka djo rohe yawe. She résidence ya hele daula hangu, yo permanente effective. Tsili tsitowa mfano wahe maesha nienshiyo harumwa entsi. Omwaha raupvitsa no mezi 12 nge ngedjo andza rivumbuwe. Nitsundi ha Komori ntsu. Shinda ka ntsuamini ka ngo balozi wahe Komori pvondze, enda Komori harumwa mezi mpia hama ndani. Na pvo mi nde ulo hule. Eka ritsorenga za mwiso, tsende Komori tsipanga colloque international ya fundi watru almarhum Said Mohamed Abdallah Mwinyi Baraka. Baanda yapvo, heki Komori, tsende tsiloze mwana mtru hangu. Baanda yapvo, heki Komori ne kiislamu, tsende tsidzihe mhuwa, mhuwa. Baanda yapvo, wandru kamba wandru harumwa vote, tsende tsi présenter candidature. Kama mwazazi media, na vitsabu, tsudjo shindana na président kwa uroha, tsudjo mezi mingapi, opvondze. Yapvo iyo bazi nayi na wakati na utoka candidat. Harumwa mshindzi ndapvo. Tsidi tsendjeza, apvo mdjo tsonga nusu ya wazade walo pvanu. Aba mi silamu. Na silamu, yo udjo ukana, swali silamu Mkomori, yo udjo ukana kama la homani. Tsamba heli mdru akutahe akane mala homani, maya mpaka udjo shinda de maadilifu. Udjo shinda zingare mala, udjo shinda zingare mala homaili. Mandzo ake mwadilifu randzi. Salam alaikum. Ika kutsi mwadilifu, tsosa na ushinda zingare tsina. Eda. Sha iyo droit iyo ya. Droit ya mala homa, mane hantsi zo mdru isilamu. E sharia shatru pia, kashitsi mdjumwa iyo. Na pvo Mwenyezi Mungu hadjalifanya kasi na zisiwa zine. Hadjalifanya. Donc, eze conditions pia za ukanikane haki ya unda candidat, tsizireini. Ngapvo ndzima na kandza ntsu na harumwa tabu. Sheleba ni, wakomori mdomo. Amba kandza tuna présenter caution ya 5 millions. Nipvo na waswili Komori shina, na waswili nisho, tsipviri ha Farantsa. Tsilolea ka Komori ngolise ngo na tabu za dollar. Tsipviri Farantsa, tsibadili, tsibala euro. Kozo rumishiha Komori. O trésor ba katsondza euro. Na kwa kwa baki lera 6 bani. Sika wanambia hata zila Banque Centrale wa sawa baya, nambia hata nihundre zila zi 5 millions, zibadili zila euro na kanizo nini présenter ye caution ni kwa kartasi. Mwenyezi Mungu, yo djo fanya izo yandzao, ina wakati yandzao. Harumwa mtihani wo pia hata shine ni bihantsi caution. Mwenyezi Mungu hadjaaliya ya kofanya ze kartasi kamwe ya kuliwa kwa kweli hantsi caution, mi na mdru hazi. Zo nde bahati. Amba enda hata, mi ntsina uroha pvanu hata mpaka unere. Mapesa, mhandzi uka kweli utowa caution pvanu kushida ni hulipve. Alhamdulillah, ngapvo wana wa pvahau. utsudja mtoto hazini ba hafanya hazi yahe yo. Apvo ye sharia shika shahantsi uka kweli, waka ruhusa mndru baki hata minuit. Sha mndru Komori udjo amba katsi lelewa djo hende, hende zahe. Wafanya hazi yahe namna la lazima. Yapvo, e haki ya uka nde candidat, ngamwazo katsikaniyo, ngaminiyo hata leo. Ze Cour constitutionnelle wafanya, e handani, ino mtowani, mtsidjo kana mavote, e Cour suprême, samahani. Iyo tsamba kaya, tsirenge kalima la ancien président Farantsa, François Mitterrand, force injuste de la loi. Kalima ya zamba, force injuste de la loi. Na pvanu Komori rengeza kaheni sharia, apvo sho shema. Mi tsamba isho sharia shi. Ne sharia shi isho, ngapvo wandru wako wana na sharia shi. E article 53 inu heni namna djoka ukaya mwe constitution nge lazima riwane ilawe. Isho sharia shi. Djeli pvoko, mndru udjo uta harenge mizinga hawana na sharia. Kwa mfano, ngasina mndru rimrehemu wo, rimswifu wo sontsi pia, Mandela. Wala Mandela kadja paro fungwa tsono ko hindri, hakawana na sharia shi, shamba wa apartheid. Zila loi zavotewa. Na inya wana nizo hata hazitowa. Iyo ndo upande, ukaya mwanadamu yeka tsukubali hena sharia. Mwanadamu yedjo wana na sharia shi hashitowa. Mana kashitufai wanadamu, namna lazima waishi pvwadzima. Kafadhalika ukaya, eka mimi balozi wahe Komori harumwa djumwa ya madola, msuwazi wa kangami harumwa ardhi ya Komori, ngamfanyo hazi ne Komori, ngami harumwa e liste électorale, ngi lazima nike nafasi ya candidat, ya mwenyi ngamdjo ka mwezi wa candidat. Ola commissaire ya gouvernement hadjaka hwendjeza mdjumwa udziro harumwa ze ndrongoo. Ala mi hata mi ntsudjuwa kabla hakana huruhusa uka harumwa le tengo ilo, mi hata mi ntsudjuwa. Ukaya, waka Cour constitutionnelle itolwa. Waloka ye commissaire wa gouvernement, pvanga sara ma Cour suprême. Eba na kana haki yake yapvo, kadja kana haki yake yapvo. Ma juriste ngamdjo ushindana, sha mi ntsuamini kaka lazima yake yapvo. Sha na tsamba kwa yake yapvo, hadjaka hwendjeza udziro. Amba ukaya, izo zontsi pia, she Komori, ketsi obligé idunge droit international. Subhanallah, ipvanu ngano nzeri ki wandru hindri. Ike Komori ngedjo baka karitsudunga droit international. Nge pvanu Maore ngaridaiyo harumwa bazi dayi. Maneno, karina udja nendo Nations Unies, rambe ka Maore hatru, basi sina sura ndzima, sina dini ndzima, sina, basi karibu na karibu, ngasina culture ndzima, iyo wandru zeleza ili watriye. Mvua harumwa zila bidai. She décision yole kwa harumwa droit. Ne droit, ira, iruhusu rambe ka Maore hatru, ze résolutions za Nations Unies, Salim Midi no mabani yahe waziwania. Wazi assist. Wazifanya zilo mshindzi. Eke droit international yo kayitsi, karitsina haki ya hwambe Maore hatru. Imana ridjo hwambe Maore hatru, ni droit international. Eka ridja ramba si karina usitehi droit international, yapvo ngarinikao Farantsa haki, wambe kana rumie droit français, amwele suala la Maore. Nge, samba wantsi wangu wafikiri yo kisharia, hau watsaha wastehi sharia. Baike ngwazidjuwa, hau kwatsuzidjuwa, sha kwatsandza wastehi sharia, ngwandzo wafanye zi wadjibu yawo. Yapvo namba ni kisharia. Sha mi tsika tsamba leo mndru kamba ndrongoo za kisiasa. Na nareleze kisharia, releze kisharia kwatsandza waishe sharia. Ngapvo wandru watolwa he sibabu ndizo. Ikandida wa iparti Juwa. Amba kana udjo henda kandida, ba secrétaire général kadja msinye na secrétaire général nge prison. E commissaire wa he gouvernement harumwa le tengo ilo, amba she mndru djo mwende matrisho prison mumsinyise. Iyo nda ivi iyo, mndru wamba kale dhwamana wa sharia, yambe ne mwene matsatsa yo prison msinyise mndru ramfunga. Nika hondjo prison, mndru wangaliwa ze ndrongoo pia zu, udala uge mndru. Utundwa ze ndrongoo zaho pia ngo ubulwa nde mlaulia. Ukubala stylo, ukubala feuille, ukubala hindru. Abika ngamhadisi wo, boka. Jeshi pvala ndo angalia izo mwamba izo mrendao. Ola candidat wa dju hamba hasinyise secrétaire général adjoint. Hatowe règlement intérieur yahe parti. Yandzi yoka, eka secrétaire général nge empêché. Adjoint yo renga e makamu. Wamba kartsatsi djuwa hadisi ya règlement intérieur. Yo, shama, parti, ngazidjoka handa mwa base nyindji katsina statut ne règlement intérieur. Ah, razizi. Ngawe vice-président Mamadou. Mbaka na udja henda candidat, hari, mndru mshahe ngena société ilo na 7 milliards. Société ya magari ya luxe ya 7 milliards. Mtsufu mwezi fungu yaliyo, mtsu zifungu izo. Yeye, nge harumwa résidence surveillée. Bahi ke hende candidat, katsika hadjo kulwa enda fanye meeting. Sha hata iyo wandru ngwahiriao. Ngo dahoni hanyu ngwandzo ni candidat, sha hata iyo katsina nafasi ya hwenda. Imana ndaka inu siasa, ntsi ndrongo ya sharia. Wadja mndru wadja amba uka, bala ngena 7 milliards ya ziha pvahanu. Mina mtowe preuve, bali ni bana sharia. Ka kweli, ngena 7 milliards, na zitole preuve, ya zilo, atsende candidat, baka dja déclarer ze 7 milliards izo. Nadja leli honde wandru, matajiri walo Komori, walo na société ze 7 milliards. Nazidjaliye, tsomba kwa watsi ni ntsu zidju. Sheka ngizo, nazitolwa ze preuve, nge mndru yarenge wa hukuma. Non, makali ndji harumwa politique. Na pvale politique inu itsanganya na ndrongo zindji. Mi tsamba ye mahakama yanu, yanu mahakama corrompue, Cour suprême yinu. Apvo ngamtowo mifano. Woyi commissaire wahe gouvernement. Ye procureur général. Harumwa cour d'appel. Ye conseiller juridique wa présidence. Ye conseiller juridique wa société d'État. Ye commissaire wa gouvernement harumwa Cour suprême. Nge mongoni wandru waka upange sharia. Mana wa mtaalamu wa sharia, ntsudjuwa ngwadjo place ndapvi, ye juge et partie. Harumwa ndro hama ndo yi. Ntsudjuwa ngwadjo place ndapvi. Mimi tsi mtaalamu wa sharia. Ba mina umshindzi nasoma, pvona kasoma science politique. Kangudjo shinda nili ya sharia. Sharia, sho interpretewa. Basi, interprétation ya sharia, nge niruhusu na meka, epvanu woyi, mndru kweli, yadja yafanye mahakama, ikao omshindzi wahayo, watsike partialité. Au harumwa. Au djutse kuteleza ka harumwa, djazi ye candidature zitso udjibiya wandru. Candidature zione hau kambwe seka zende, zidjo tabisha wandru hawe mkini wandru wahundre ze vote. Apvo ngamdjo nikali ndjifahari upande uwo, babu tsi wazi mongoni mwa wandru wadjo hundra président leo. Kangari zilo hao. Sha tsi nde objectif. Objectif, rende harumwa entsi, upvahanu iliyo, upvilili dju iliyo, heni mndru yaonese namna dje ridjo towa entsi yahatru harumwa engama kaondo iliyo. Ne sura mbi iliyo. Ne maesha madziro yaliyo. Ende mana élection présidentielle, wandru washindane ze fikira, wajadiliane, wakomori watsunguwe wa umna maslaha. Apvo nge ula mkalimani wahe sirikali, harumwa ye Cour suprême inu, kaya hilazimu yake yao. Zinu ngona zamba pvanu pia zionesa katsi mndru ulo na hata fikira ya kustahisha. Eka ngena fikira na idémontre. Mana zinu ngona zamba pvanu pia ngazionesa uka kaya anzimia tsi stahisha. Apvo, ndjodjo ende Komori nambe kwa hiya mshango outrage à magistrat. Nambe kwa ntrega nifunge babu tsi ya juge. Amsubuti nambe ke mahakama yahatru yalo Komori nga corrompu. Ngapvo maavoka wanambia. Maavoka wanambia ukaya, e majuge, wambeni maavoka na mlambe zo mwandzao, si le mdjo décider. Namwambe hata, ngaridjo décider izo randzao. Na pvala hakimu hamba juge en son âme et conscience. Taka djamba hukumu ye namna ye yandzao. Nadunge sharia, ye namna shahantsiwa, ye ankili yahe yamba, izo, ye nafsi ya mwe yamba, he imani ya lazimu yake nayo, amba ye hakimu. Amba ngapvo président. Ayi, kura mdjamba ndrongo pvanu kumba mdjo shangaya. Ye président wahe cour. Leo tsi ndo hana ndilo na muhima na mina ya harumwa ndrongo za sharia. Tsika wenda voti za madéputé, kadjaka harumwa ze ndrongo izo hende hazidjia hata ntsi hukumu lo ki ne Cour constitutionnelle. Nami tsamba ka ngami tayari na mina ya mna renge mswafu rilani. Tsika wenda voti za madéputé. Ze voti zipviri. Harumwa circonscription nakaya, harumwa biro mfukare, tsihundru ze ntsangu. Tsina wona ka ushindana naye, tsi mshindi opvanu yazaliwa, omrani haya. Tsi mshindi omrani yalalawa. Ropvanu yazaliwa, ropvanu yakaulala tsi mshindi. Sha ngapvo mira mili yamba ha nshindi. Mira mili yo, mili, mra wa Basha na mra wa Djumani. Omra wa Basha, yaka assesseur wahe directeur général des douanes. Iyo interdit par la loi électorale. Sha hende yakantsi amba mi ndo mrani hatru, mi ndo ndeso ze vote zo mrani hatru. Tsipare ma observateur wa Union Africaine waka pvo wadja wa constater. Wafanya certificat ka zo kweli, ndo inge pvanu. Iwe ze urne zidjaye. Omra wa Djumani, yatsambilwa ka e assesseur wahangu, mkini yaka pvala nge hahulwa. Tsiroha tsende Djumani, tsimwambia ka ngamshandje assesseur wahangu. Ola directeur des douanes halawa Basha hadja amba non, non, kutsina droit utowe assesseur wahangu. Uwo assesseur wa mhantsi yapvo, ndandzo baki yapvo. Anihakikisha ka hahulwa. Tsandza nidjiye o biro, majeshi wanizi. Yeye katsi candidat habuliwa handjia o biro. Tsindi tsipare Union Africaine wadja wa note. Tsibalia ze notification za Union Africaine, pvo ze voti ze résultats zatolwa, tsende Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle, ze voti ze résultats watowa, alama ila recours yangu kidja tsovumbulwa. Kidja kwa ika ndjema, au ika mbi. Tsidjipva tsende Cour, tsamba namneleze, pvanu e recours yangu mwikubali au mwiharayi. Wandru wayili wahe Cour constitutionnelle. Apvo tsika tsidungana ne mwana ma Ibrahima Metsule, ka upvahe recours yahe kayidja examiner. Wa recevoir ma, wandru wayili wahe Cour constitutionnelle. Warambia ukaya pvanu rangalia zitabu ifanya ze voti. Ye mfumtsanu, mshindwa. Ye djumwa, mshindi. Karitsudjuwa zapvira hindrini, sha entre mfumtsanu ne djumwa, ye opinion ibadilika. Mpaka ile ya campagne. Mana campagne, mndru ashili convaincre ma électeurs. Ri wa convaincre, wa rivote. Ngamconsidérer uka kweli rivote, wa mvotiwa. Nge pvanu mana mtsamba karivotiwa hindri. Namkera dhi, mtsudja mahakama hindrini. Waramba ka pvanu rangalia, pvanu karamba mvotiwa, na yo kweli mvotiwa, mdja mro ni ngodjo dja mro. Mana ma adversaire wahanyu wala, wala kwatsutsaha sharia, wadjo to mdja hanyu mro. Sha nyinyi, nyi wastaarabu. Eka ramba mshindwa ngamdjo helewa, mkubali, mdja hanyu tsi ndja mro. Yo ngasi harumwa sharia ndashi. Tsiroha tsende Beit Salam, tsione directeur de cabinet chargé de la défense, mbaba ni haza utia amani harumwa entsi. Kafadhali kana mwe capitale. Anga ka, swali ika mdru andza rifanye hazi, yapvo ze voti piya ngazidjo gagner. Haka rifanye tsi babi yende zayo. Yeah. Mahakama yamba ngandzo yendese sharia ya voti. Izo nde zitayarishwa opvanu leo. Ka wanadamu watayarishiwa, ukaya izo eni ndrongo Cour suprême wadjo hamba, reka sharia, reka tsi sharia, wandru wakubali kamwe ne namna iyo. Harumwa ntsi mkunga reshelea ze élections présidentielles zapvira. Wamwaka pvo Commission Nationale Électorale Indépendante. Le président hayo paro monsieur 104%. Le dzina kaziwa. 104%. Si ba balo 50%, 104%, chez nous, quand on a les résultats, le chef d'état-major, le dame Mzingara djao, même tous les résultats. Mzingara za mvua nde muhimisi, katoa ze résultats. Reka ndizo, reka tsi ndizo, to. Na pvale le jeshi ambao nje sécuriser vo voti. Singare shele yao, kentsu kwa pvira voti, pvatsina mitihani ya mali yo, yentsu kwa dja miseki ko. Wadja sécuriser vo voti. Sha le jeshi lahatru tsimwambia nika mimi tsandza ndjia harumwa bureau, nilo candidat na pvo mdjo tseha. Apvo kati ntsika candidat wa sirikali. Ntsika candidat wa opposition, ntsika candidat wa sirikali. Na sefe heze voti, tsifungwa. Tsifungwa na mi na 18 membres wa équipe yahangu nde twa harumwa cellule o gendarmerie, gendarmerie. Hasibabu ya hindri, ola directeur général des douanes waye. Hadjipvo hale mraya wa Maluzini. Harumwa minuit. Wandru hangu wanipara ka directeur général des douanes hadja hunu habana na mbwa. Habana na mapesa, hadja hunu. Handjia ndani ha mwanamshe, habuwe mandeti, havuriza 2 millions. Wandru wangu wanipara ridjipvwa rende. Na siku radjipvwa rende, si nde raramasi warende rafungwa. Wangi ngamdjuzisa wandru djitayarisha wandru leo ngwandra mavoti. Wanu kamba kandra mavoti. Rende rashinda ne fikira. Shina mna zidiyo, ngamlindo izo zidje. Tsika hamba ukaya, apvo tsika udjina sandjizi. Ukaya, ewa, e balozi wahe Komoro Nations Unies, eka nge harumwa voti, apvo wese Nations Unies ngwadjo hamba wese zinu voti za kweli baba. Nami tsi mlaha secrétaire général des Nations Unies. Tsilahe mabalozi wanama, tsifanya hazi pvadzima. Amwe telefoni yangu pvala nge tsimonesa niyo. Mabalozi 52 wanandzisha amba kaka huwaswili, e namna rafanya hazi pvadzima nasi nawe maha mine unu. Djuwa kanga ridjo uhimilia. Wasimeze dhwamana zaho ntsi yaho. Sha zinu ngazidjo zionese, ndjaka handza haraka nizipve zini zitekeleze. E namna nifanyao ni ya usidjini entsi. Ukaya, naeleze ukaya ula balozi wahe Komoro Nations Unies hazilwa tsena mavoti. Na juzi pvanu pvaka voti Madagascar, e balozi wa Madagascar Suisse hende ya mazi voti. Ngiyo namba muda pvanu, mdzima harumwa zitswa zahe ntsi ya Bénin, haka harumwa e banque kuu yahe le bavu lahao, hamba ngondo harumwa voti. Hende havoti wa président. Hela djirima ya idali harumwa entsi yahe na la barnamaji ya yonesa, haka uye shimondze, hende harumwa ze voti hamvoti wa président. Ewe président ngasina problème hindri. Tsamba ntsu ya ho député u, tsamba hazi ndjia pvo hari. Ende afanya hata dossier yangu hata itsi recours itsi examiné. Tsidjesheleza ndrongo zadjiri. Zadjiri wakati naka directeur de cabinet ministère des Finances. Una nommé wa iho, tsunu dossier yahahe. Madame Armia. Tsunu dossier yahahe, ukaya hasinyiwa kartasi, kwa ngudjo lipvwa 1 200 000 francs par mois, eni ntsu sirikali djo shitakiwa ende adafiye sirikali. Wakati uwo kapvatsi hata ministre kana mshahara wa mdjumwa 600 000. Ma ministre yakana mapesa mendji yakana 600 000. Ya signé waka udjolipvwa 1 200 000 par mois. Eka usikwe sirikali shita, shita ki. Arni ya signé kartasi iyo, haka signé harumwa condition illégale. Wo mndru yaka ministre par intérim. Sha tsi le ministre des finances. Tsini kwe dossier tsamba tsina huistehi. Tsina ukubali, dossier iyo yatsulunga sharia, arni ridje riba mndru mapesa rutso nayo. Tafsiri kwa karidjaka nayo, hadja ngu de mezi sita tsuliwa. Mwandzo rimnike 7 200 000. Tsambe mi maloni yo hunu finance, yo tsi nde ya trenda. Mwenyezi Mungu namrehemu mdrume hadja. Ba, kamwe wandzo enda hadisi na ministre des finances. Sheke dossier mi ndo utraité, ntsina hutraité dossier. Hadisi na ministre des finances, ministre des finances kadja niredjeyi, mwe dossier. Enzo abili yaka vice-président, chargé des investissements hadja. Hadja dafi dossier yi. Uka udjake mdrume kabla abili. Hadja tsamba mi ntsina usigné, kartasi iyo ka ministre des finances usigné, ministre des finances, sha tsi ndani. Ze mali za kwa Komori, zitabu zinu na Komori. Tsina undjia harumwa, nungu malizo. O wakati uwo, tsikana dossier yaka ndziro. Na kaudjo kipeniyo. Ya mwana. Yazalwa El Maarouf. Yatsudjwa, yatsukana idzodzo, mwanamshe. Tsi ndo usoni, tsi ndo dingoni. Ni mdjuza ya Mnyezi Mungu. Esho shahe shika utolo hanywa. Hanywa. Baka kambi na muhima wandru wa handa nda unu. Kaunambia hata mwana wa kashiyenda, alifanywa traitement. Beyi hadisi iyo, na mkeni iyo iho, sheme yani hafilisha nda inu he mwana woyi. Alhamdulillah, hapashiya, hende hafanywa opération. Na bo El Maarouf na Bakar kushinda mfanye opération. Sha ngasina tabu ndzima. Oyi mwana mtiti. Lwandzo rifanye opération, ridjo shinda rimvukishe, sha ngarandzo oxygène ya mwana mtiti, karitsina oxygène ya mwana mtiti. Kapvatsi kasha wili tutsuka rimbahisi. Izo zikazi ni taitsosha hurwa, rani hadisi ya ukaridja libe mndru avocat, mapesa hama ya. Basi tseli tsisa avocat mndru djina. Yadja fanya hazi ila, amba kaye mndru djoka wifanya. Tsena kwa yalo mwanamshe tsitsa avocat ba. Mwanamshe, tsio makabala mzo ntowa na washi. Ye avocat namtsaha. Tsena tsi mndru aka usoutenir sirikali. Mana hadoka conseiller juridique wa Azali. Na pvo ngasi harumwa sirikali ya Sambi. Tsimwambia ka, e hazi inu, ka ngudjo kiri ufanya, ndjo lipva 300 000. 300 000 par mois. Na ula mwandzo, 1 200 000. Mwanamshe avocat uwo, Madame Foutoum Mohamed Zein. Amba ngudjo nishila ulipve 300 000 francs na mwezi, zamba mi ulipve 3000 francs na mwezi, yotsi mapesa hamu. 300 000 francs, yotsi mapesa hamu. Yo mapesa ya sirikali. Kama sirikali lazima idja filo. Kama ngudjo fanya hazi, ngudjo ulipva hena mwezi 300 000, sha tsi 1 200 000. A signé contrat. Yo siku ndjo uparwa ki sirikali nge, nge na mashaka na nina mwezi mdjo lipva 300 000, ha signé contrat. Nge ya wataba. Ze sirikali zipviri nge ya wataba ne hazi. Le suala ilo lende ya Conseil des ministres. Lende zambilwa Président Sambi. Ministre des Finances, nimwandza djeleze, vice-président, baka kurantsu tsidjeleze, baba le ministère hao, ngaona vice-ministre, le décider. Président Sambi hanuzisa, tsimba, Monsieur le Président, ngapvo mndru andzo rimlipve 1 200 000, na mndru andzo rimlipve 300 000, hazi ndiyo wiyo. Ye avocat, wo ye avocat, mwanamshe, mwanamshe. Tsirenge wo iwa 300 000. Président Sambi hamba lo tsina za hondje zake. Shida weyo ibaki, ngamdjo kedja weyo ibaki. Ngarandzo dje irumilwa hata leo. Irumilwa harumwa ze voti za udepite, ngarandzo dje irumilwa hata leo. Eka ze ndrongoo izo kazidjadjiri, tsamba kana, reka ndo walikamba, reka ndo msira djumwa walikasmi, reka ndo udahoni haya mwa mswafu na rilabe. Mwandzo djidje rumilwa ze ndrongoo izo, kapvanu kenga zirumilwa ndrongoo za kisharia. Ngamdjwendjeza na za saya. Ndjo shangaya. Ina mna ntsi yandzo ibaliwa, kapvanu ngaribaliwa sharia, na wandru wadjitia nguo ka wandru wa sharia, no warwariyo sharia, warirwariyo maesha hatru. Wadja mndru wontsi dju. Yadja harumwa délégation ya président Ahmadinejad ntsu yadja Komori. Tsina ufanya commentaire ya ze relations za Komori na Iran. She ntsu Ahmadinejad yakadja Komori, hadja na délégation ya 80 personnes. Mongoni mwawo pvaka ma investisseurs. Wakoli wa ndrabo, mi tsina kana ze nafasi za utunda ka wakoli hau wa ndrabo. Sha mongoni mwawo ngapvo mdzima amba ka ngwandzo afanye logement zahe ma fonctionnaires ya Komori. Ngwandzo afanye 3000 logements. Nge tayari ya investisse, yafanye ze logements. E wandru hazi wa Komori ka ngwalipvwao, wadjo djuswa le funvu lahe logement elipvwa yeye. Etulwa harumwa e compte ya hahe. Apvo harisahilisha ndrongoo zindji. Eka kweli yakandza zifanye, apvo harisahilisha ndrongoo zindji. Basi, hatowa condition ndzima. E Komori, namnike ze ardhi. Namnike ze ardhi, mdjo fanye ze 3000 logements. Parce que wa ma fonctionnaires wadjo hundra logement. Sha ngamu imaginer, heni pvanu ngwambao économie, wanoka ka quand le bâtiment va, tout va. Na we bâtiment, iyo ka ulancer économie yahe ntsi. Hatowa dalili uka kweli ngwandzo afanye ze ndrongoo. Amba namnifanye ze statut. Idjo dungana ne sharia sha Komori. Ze statut zifanyiwa. Amba, amwandzo mndru hazi. Udjo dunga ze ndrongoo zinu, hanikiwa mndru hazi. Amba namnike pvahanu, niwadjiri, nikane ze bureau. Hanikiwa nyumba hawadjiri. Tsena hawadjiri hali, amba naka wadjiri 3000 euros. Ye mndru hazi, hakauliwa kiasi 3000 euros bahi. Apvo haonesa dalili. Mi ntsinudjuwa mapesa ya huru na huru, ntsi, tsi hazi yahangu. Kama ngwafanyao enquête, ngapvo wandru lazima wafanye ze enquête izo. Handza yaonese, mana hadja nene mdrumshe wahe ne mwana. Kangwandzo yaonese ka kweli hadjo handza fanya ndrongoo harumwa Komori. Opvahanu yakaufanya ze statut izo, ngapvo mdzima amba ukaya kudjadjoza uone mbapvi mashuhuli ya shikomori. Mana no hatru ngasina mashuhuli. Eno mashuhuli, aono wandru ngwatsambazao mapesa mashuhuli. Akana ze euro bahi hatsambazi. Aono wandru ngwafanya, we havuri za bahi. Hanikwa ze statut, ne ze contrat, habali handza Iran. Nende Iran nda présenter wandru wahahe, wa utwalii, mana yeka dji Shifarantsa. Statut zila zifanywa yeka dji Shifarantsa. Wala namba kaiba nufanya, lile shirika lintsi lahaho. Mana mwele shirika linu ngaona mwinyi. Ngapvo mndru ko hatsanga, mwele shirika linu, hatsanga ze ardhi. Ah, ende daula Komori. Mndru tso yandziwa pvanu kende mwinyi ze ardhi. Ze ardhi zile zamba ze daula Komori nizo na mwinyi. Yapvo, ngena kiasi ya 50% he société. Asheneza bungo hibeza. Harambia harudi haredjei Komori. Amba ukaya, ntsi ndizo nakaudja nifanye hunu. Mi ndjafanya shirika na mi na mndru. Ndjafanya shirika na mi ne daula Komori, ndjafanya shirika na mi na mndru nafsia. Tsifanya shirika lahangu, daula Komori nika ardhi. Ipvana pvalo mndru pvanu hindri. Na mzime ze ndrongoo izo. Na mumpare mndru wadja adjizime kakatsi harumwa le shirika lahangu. Ye mndru wadjo handza ho mdjini haho. Aba ko mdjini haho ba ntsudja na simu. Lele shirika lilo mi lahangu pvangu. Ye mndru ndo le harengwa hazini. Harengwa ze 3000 3000 euros. Ewa. Ika ubidi e gendarmerie irohe le mdjini. Nende amreka mandzo usinye, ika kutsusinya ngoni kwa budje ufunge. Ye ula investisseur afanya. Amba hami hata lishirika ndzula andza. Ikale namna inu hata lishirika ndzufanya investissement ko. Rilata ze 3000 euros. Ye hadisi iyo ngiyo harumwa shiyo shala wajuzi pvanu. Ni mwananyasi yaka directeur général de l'Agence nationale pour la promotion des investissements. Abo mndru aka wenshi direct. Tseshi tila iwa basa. Ongo lindwa iko basa. Yaani sina mba pvanu yanzu harumwa shiyo. Kedja vumbwa dzina la mndru. Wangu ntsu vumbwa dzina la mndru. Sha nyi watrangazadji habari, nyi wa Komori, leo matsangi yo mndru afanyise ndrongo izo. Yashandziha, kadja vumbwa dzina la mndru. Sha haenshi ze ndrongo izo. Hata hadjuha hende Iran. Yende amfwariye ola yare, yare dje, ola mantsudja hanyu ihotse. Mi tsika hwenda Iran, harumwa hazi ya ze télévision. Mndru ola hadja nilahiki. Mba mkaribisha harumwa entsi yahatru, udja mezi za télévision, sha utsina mbeno za investissement hanyu. Ewa kweli, ewa ndrabo, epvala kaudjari yari teste. Au kweli hakandza fanya investissement, za hena mna sisi rafanya, za udumiza ya investisseur, na udjilika ndrongo za tsula stahiki. Ardhi ya Komori, ya he daula Komori, inikwa miliki ya mndru. Nake ya masha, harumwa société. Basi namtsahe mdjuwe. Namtsahe mdjuwe mnafanya ze ndrongo izo. Na mi ngamzambao harumwa le suala lillahi Cour suprême. Waye, waye, ngamdjo ntsi ya ze ndrongo za rihundra. Harumwa le suala la Dashari. Idja mtso mtihani unu pia. Na sho shirika lambwao HSS. Yatria mtihani pia harumwa entsi yahatru. Leo wanu wandru wafungwa na mashaka. Waye, waye, nde yakofanya ze statut ya he société ya Dashari. Ne société ya HSS. Zinu loni zo pvanu. Mi ndjamba président Sambi ngena haki, katsina haki, ntsu zidjuwa. Mahakama na wahukumu. Wabulwa na watolwa na ziyo za wataalamu harumwa dunia ya kete ze passeport za citoyenneté. Zo mi ntsu zidjuwa. Sha mdjuwe uka eka ufanya ze statut za Bashar, ze statut za HSS nge harumwa Cour suprême. Iwo ndo djuka dja warenese sharia harumwa za haki za voti. Harumwa masuala yanu, ngamdjo timizi, harumwa suala linu la hina la corruption généralisée, harumwa Cour suprême, harumwa mahakama, harumwa entsi yahatru. Apvo eka mdru kaufungwa, hasibabu nizo ngami tayari nifungwa. Wala mangeza tizamba kadjafungwa, hasibabu kahidi mbena mbuzi. Afungwa, amba kudjo kapvwata, entsi yenu nedjo kunda. Idjo mkundria yeye, na amba ngamtsina uroha, foni ha, ndafe, entsi yahangu. Ngamdjo mwambiani zadjiri entsi yaka uroha. Apvo nge mi tsamba ka ngami tayari heze ndrongo izo. Rionese ka kweli, wanu mahakimu, hau wanu madhwalimu. Ye Mungu limesha tunza na bado candidat. Na mndru djenda candidat havotewa, kakavotewa. Sha ngena mze ngo mndru lazimu yambiye e maranya wahe ntsi yahahe. Rihauwe dingohi, omwendo unu mana, kapvatsi namna djenda harumwa ntsi ya maendeleo kapvatsina haki. Na mashaikh wa dini warambiya, nusu yahawo, ka ili daula itswa kiislamu sha iliyo haki, rana daula ambayo islamu itswa na haki. Hauka Mnyezi Mungu waye le dzina mengoni mwa dzina 99 yahe, Al-Haq. Nde kweli, ne haki. Harumwa ze ndrongoo namba zinu ngami tayari rihukumulwa ni sharia sha kiulemengu harumwa ze ndrongoo zinu. Ngamdjo timizi, tsamba mtimizi harumwa le suala linu. Pvanu le suala la citoyenneté économique. Eka kweli ngarandzo ripvenuwe ze kweli. Ngapvo mashirika duniani, tsena wadja waniono. Ni balozi wa Komoro aux Nations Unies. Wakofanya ze enquête internationale zinu zahe ndrongoo hama ndazi. Nga existeo. Eka kweli ngarandzo ridjuwe zadjiri, ridjuwe ne mapesa hatru pvanu yapvi. Tsena wanika na proposition nyangu yadjo rifanya. Nambiye madhwamana wahatru. Amba sisi ngari tayari dje rifanye enquête ya citoyenneté économique yahanyu. Wala mtsirilipve mapesa. Ngaridjo fanya enquête hata ni pvanu mapesa hanyu yaliyo. Eka rishindi ridja nayo, pesa yo namrilipve. Ngamdjo rinika pourcentage. Eka karidjashinda radja nayo, mtsirilipve. Pvapvo karidjafanya hazi. Eza bari ndilo na muhimu kutsodjo randa ya hama, ndziya hama ndizo pvoko. Ye mngapvo mkomori utsaha djuwe kaula hafungwa, ula kadjafungwa. Mkomori ngwandzo rihundre ze mali zatru, ze passeport zatru pvanu zahuziwa, rirenge ze maesha yahatru. Ile hafilisha mkomori. Ngesa iyo, eka ngarudja mahakama ya ufunga wanu, yumkiniha. Hawa mahakama ya uswamihi wanu, yumkiniha. Mana ntsi yodjo fanya amnistie. Tsena hata mo Maurice, ila ndrongoo udjiswifu, karudjandza rike hama Maurice. Tsi yenshi harumwa débat au parlement hawo. Usiku wa décidé ka ngwafanyao amnistie ya heze mbi zapvira piya Maurice. Zatsongeza wahundra mapesa. Wamba karifanya ndrongoo mbi zindji za rutria mapesa mno Maurice, rifanye Maurice namna iliyo. Débat au parlement. Narifanye amnistie ziye zitsidjiri tsena. Bale lwandza rindile mdjumwa, ngaridjo wana hunu ritsindzane hunu. Narikubali ka za sabira na isa zipviri nayi, risa rihundre développement nariziye pvanu. Iyo nde décision Maurice wayirenga. Na tsikavumbuwa Mandela pvanu. Inga wandru wadjurilana ma Afrique du Sud. Waremene mizinga. No wadja wafanya indru shambwao vérité réconciliation. Ili wadja uyenshi. Wadise namna indru djina ya uyenshi. Isi katsudjo ufanya vérité réconciliation. Inga wandru wafanya ndziro rana Rwanda. Wafa kiasi ya milioni ya wanadamu. No washindi wahundru ndziya ya upvira. Nge dossier citoyenneté économique yo tsi ndziro rana izo. Rodjo hundra pvahanu ripvire, eka ngarandzo ripvire. Hau rifunge wandru, eka ngarandzo riwafunge. Sha harumwa sharia. Na enquête ya za kweli. Ezinu zalisa ndapvi. Hata ziwaswili ndapvi, ye affaire ya citoyenneté économique yinu, izalisa hindri, harumwa entsi yahatru. Kodja koko yakaudo signer ze passeport. Yakaudo signer ze passeport za citoyenneté économique. Nge Komori kadja paro mwaka ngufungwa. Nde yakauzisigner. Nge, silahi, nge député. Nga madéputé wakotolwa immunité kadjatolewa. Ngena ndrongoo yafanya. Wakati yakausigner ze passeport izo, akarwe parti ya Sambi. Aka sambiste. Apvaha ngari mwe CRC, parti ya Azali. Imtosha. Katsitulwa mwa taabu itsoka uyontsi. Na pvo pvasa mtulwa mwa zitaabu izo zontsi pia. Sharia, kaidja ya sharia sha Ali na Muhammad na Abu Dhihni, mndru akana sharia sha, sharia sha huwa wontsi pia, shirumilwa wontsi pia, sho tsi sharia. Na pvanu, ika ngarandzo ulawa harumwa zitaabu zinu za hima sha hatru nda ya handani le sharia. Shistehilwa, shike sha kweli. Ika karidja zifanya izo. Ngapvo ndrongoo zidjiri wontsi dju, zikaudja zitriya mataabu zaidi, ye namna rienshio pvanu. Msuvumbuwa ezadjiri mdjini Ikoni nyumeni. Za marehemu Gazon, Mwenyezi Mungu namdjalie ka Pvahenda fidiya, ke Mwenyezi Mungu kupvele mwe pepvo yahe, inshallah. Sha rangu ntsu ze ndrongoo zadjiri Ikoni, hata leo, kapvatsi mndru wa sirikali, kapvatsi jeshi ulo na droit undja Ikoni. Yapvo karilo dzarendele namna iyo. Hena wakati ngaridjo hundra mdji, wambe ukaya inu zone itsorumishe he droit. Sha, naritsorenge zadjiri juzi, baina Bweni na Vuvuni. Bweni na Vuvuni ngwamanao, apvo mndru apare hapvira pvo tasi. Si mndru apare hapvira pvo tasi, ye ulwani ndopvi, kapvatsi mndru djuo sha, ngiyo mashaka ya baina midji mili. Halafu sharia shadja pare na windji. Ma notable, wende warenge décision ka mdji kadha, harumwa wafungwa maha mili, kado mbili, yaani maha mili. Apvo bese wandru kwadjo kwadja wa négocier be hasha. Sha kwana kwadja wa négocier sharia. Kaya mtolewa zila mwaka ziziwa ne notabilité. Napvo, pvapvo mndru yahafa. Ini sa twali zilindao. Basi ngapvo za hanyu za hunu. Zadjiri ya juge Komoro. Ngapvo magari yahibwa, tsufu mwa ya kautsunguza gazo ya harimwa balle perdue. Na lele jeshi lahatru, ukadja hiya na balle blanc. Pvamwe na uwo motsu kuna tirer balle réelle. Harimwa suala kukedja kata muhimu wende. Mana magari yahibwa yao, yadjo pvira daho. Uko yatsodjo pvira Ubadjanani, Moroni yao yapvire wo biki. Nike majeshi wahimi pvala biki, pvala gendarmerie hao watsodjo ya Paris. Sha nde namna wafanyao. She zidjiriyo hindri. Kabla ya zinu, ngapvo magari yahibwa yadja Komoro, yambwa yahibwa. Interpol wa telefoni Komoro, meke magari yao tsi la douane. Ayo yahibwa. E juge harenge décision ke magari yao kana uroha. Ambia directeur général de douane magari yao yatsiroha. E juge yamu téléphone. Ni mndru mshaha. Mshaha mabaka pvanu ngapvo zadjiri. Mtsoko para pvanu nishangaziwa. Wandru hindri, ni wadjo upara. Wandru wampare juge. Mbaba kaonesa kangaridjuwa wandru mshaha lalawa. Ke magari hatru kadjaroha. Yambi tsamba wandru mshaha wadjo kaukaya. Shenge hunu. Ke magari hatru kadjaroha la douane, sisi ngaridjuwa wandru mshaha lalawa. Tsi baya nane mwana mshaha ngaridjuwa walalawa. Ye juge yafanya. Hakule magari yalawa. Mndru tsuko ka mweshi harumwa ndzia hamani zolo makangasi harumwa daula nzendese sharia. Yeri djwamba za wandru wafungwa kisiasa. Ridjuwao kamba pviri daula zindji, heni mndru kauka tsondza one mndru wambo fikira kinyume ne zahe, tsamba kabla ula kandza fanye coup d'État, kabla ula kandza uwe mndru, kabla zuka zezi mndru wasichi zo zipviri na uvira na uvira. E dunia idja yandiso badili, yamba narilawe harumwa lushamba au Cour de sûreté de l'État. La Cour de sûreté de l'État yetsi nde mahakama normal ya mwanadamu. Na avocat wa Komori, mahakama juzi, ya mwana kwa jeune Cour de sûreté de l'État, ma avocat pia wakartsuhenda. Leo tsi mahakama. Ngaridjo djeri tilo harumwa wo mtihani uwo. Na mi ngamwambo ka, amo bongwe ntsi ila atwika harumwa amani. Sha ze voti zinu, mumkini azitriya harumwa problème zindji. Basi, tsi hale pvanu mkarishiya, kapvatsi shinda djuwe ze kweli ne ze ndrabo hindrini, kaya Medina ya Mtsamdu, ngapvo ma insurgés. Walo na mizinga. Kapvatsi mndru ya paro waona madjola ndopvi. Na pvale jeshi lende li encercle. Ze armes kazidja paro parihana. Sha mwa harumwa ntsu ntsanu, mdjumwa wapvo ngapvo insurrection Mtsamdu. Na ces résultats, au Quai d'Orsay wanambia hindri. Mana ze ndrongoo zinu tsi ntsu wa usaka ngani wa Farantsa, ngamdjo uhimilia ndrongoo zitsona mshindzi wahe, zila mkohamba ka inu pays des droits de l'homme. Basi, wana baka baza zadjiri Mtsamdu. Ze demandes d'asile politique à Mayotte, 500. Après, il y a insurrection ya Medina. Et après, ça veut dire combien de kwasa-kwasa zenda Maore. Ewo wafuka ndawa, ewo hafa ndawa, ndziani. Sha muradi wa ya 500 demandes d'asile. Wamba harumwa 500 demandes iyo, 96 ngazi justifié. Nge kandida harumwa voti ridja harumwa mtihani ya mandru wapva. Ngapvadjo henda makwasa-kwasa ngapvi Maore. Karandzi Maore ke hatru, sha kartsoza ndo dafu ba, ubali. Apvo nge, tsianzimia leo, nipvenue namna mi nionao umuhimu wahe mahakama he ntsi ya hatru, ne ze taabu kanga zitrilwao, hasibabu nde mahakama hatru. Na pvanu ze voti zinu, zinu zidja ukana zinu kiza sortie de crise. Anga sa harumwa crise. Mimi ngam harumwa edjuma madola, ngamono ze ntsi zilo harumwa crise, e namna wako traiter crise. Tsizifunishia namna wafanya. Tsudja ndalise ntsi hatru la harumwa crise. Djeli kuko tsione namna dje ntsi zisiwa hama ndasi, wafanya wao wala harumwa usiki ni siki rilo nuno. Apvo ndapvo ntimiziyo, mana kartudja ambe programme, neka mwandzo mno se suala. Sha mtsu mwambiani ka mongoni mwa ze ndrongoo naziona. Inge tsika raisi harumwa entsi ya hatru, ngamina yakini ka aéroport ya Haya tsudjo ifanya ifonctionne ha énergie solaire. Mana tsiwono zisi wafanya. Tsena tsude rionesiwa namna wafanya, kwadjari tsatsa zisi. Tsiwono zisiwa, ikao kwatsina gashi, kwatsina gazi, isiwa, bala Ndzuwani, wowe shindo rahana pvanu. Kwatsina gashi, kwatsina gazi. Sha wafanya kashe isiwa isho, wandru ngwaenshio ndo rahana pvanu. Omsomo wahawo wodju rahana ulo pvanu. Irekoneso harumwa dunia pia. Tsudjo hwendelea zisiwa na zisiwa na twali, mana wakati nika harumwa hazi za Nations Unies, eka tsamba ntsunguo mi tsotsungua za zisiwa. Kane nona kazi yo rifai, na twali zo wafanya. Ile no dari na madjina kandzenje ni dari na kazi zinu zifanyiwa zikiri, zinu kazifanyiwa kazidjakiri. Ritsahe ndzia ripvire, rilawe harumwa zitaabu kando rienshio harumwa entsi ya hatru. Nibali expérience yo pia ka expérience iyo, ndjaka unikiwa ndje mdru ya ntekashani. Katika uliwe nafasi, ndje none namna entsi ya hatru idjo lawa harumwa zitaabu zinu. Na mi tsiono nantsi, wana bwana tuka ukana gashi na gazi. Zono ntsi, wahundra gashi kwadja hundra gazi. Na se diaspora pvangeredje iyo, harumwa entsi. Donc entsi yaho ngidji développer. Wandiso tsaha zindzia za uredjei. Na entsi iyo, tsikantsi ne tsi vote wa président wa ezi média za Afrika pia ya harumwa entsi. E vote ika iko. Malcolm udjo zitolea ushahidi. Kwatsina ka directeur général wa ORTC. Kwatsina pvo msubuti redjifaharisi wa Komori mana si andzo djonea. Harumwa ze vote izo, tsika ushindana na Nigeria, na Sénégal, na Côte d'Ivoire. No tsi vote wa mi. Alhamdulillah. Sha tsiono ezo wafanya, wataalamu wahe ntsi yahawo, wandiso redjei, wadjafanya maendeleo yahe ntsi yahawo. Wapviri ndzia ndjema na ndzia mbi, na ndzia za kiri, na ndzia za tsukiri, na ndzia ndziro, na ndzia nyangu, sha washindwa wafanya mfano wa maendeleo. Mungetseni ngo wakati wandzani mwelezeni namna nahima namba ukaya, ngamwandzo riwane hata pvwake voti za haki harumwa entsi yahatru. Esha tsongeza namba ke mahakama yanu. Tsi ndi yadjo kaudja na voti za haki mana waisa waonesa. Eka ngapvo wandru waonao kama wadjo kashinda wawane hata zinu zo zifanyishihe. Almuradi, wakati lono no pvanu, e Union Africaine wamba ke makandida pia na wasinye. Uka ngwandzao sécurisation yaheze vote. Makandida pia na wasinye. Mtsu Tsudjo sira mbarika ya pote, kartso kula risi. Sha ndo wakubali wapia kangwendao watsosinyi. Kangwandzo sécurisation ze vote. Mkini harudjo redjei pvala wahe amise. Tsi ma observateurs wadjo waoneka, thamani ya ila nafanya, wafanye papier, mahakama kayakubali. Sha nda wala wandru ka uzingara kweli, ze vote zipvire ha haki. Uwo mkomori wadjo mtsungua, yakende raisi wa Komori wamkubali. Yadje yaritiniye amani, yaritiniye maendeleo, ridiri hundre sharia mshindzi, sontsi pia rishikubaliyo, ukaya nde shidjo shinda shirende sari mwe ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Baada ya mwananyasi Swaliha Djitikele. Ngamdjo vulia masuala. Na wangalia tsina kangasi 17h22. Ngasina sali hata 18h, sina sina wakati ya rijadidishe tsena. Shukran. Mnano siba samahani. Ina mwandzo shiyo shinu kudjo demander numéro ya bana. Inshallah. Ah, mwandzo shiyo shinu kudjo demander numéro ya bana. Ewa, assalamu alaikum. Alaikum salam. Handani kayiri ndjo nese mbapvi, mana, Radio RTNC, Mbeni, ngawe seji ndio hunu Paris, nana Mbeni, kasi nyo na kwa ma réseaux sociaux. Apvo tsikandza ndjo nese mbapvi, ni hangu. Bengwa candidat directeur mdjo hako, mana ndo na radio grâce yahahe, sha tsongezani, rafanya radio inu ishilo masiwani, da una ka ORTC, zo juhudi zahahe, waniza ya waka hunu, au ze famille zangu waka hunu, wakuniona. Wangu na créer radio tsena, walo hula watu wadoro na sirlo hunu. Ngarombo Mungu tsalia wa télévision yahatru, ekaribuliwa, relance ike dje ya ORTC kangwa metsi. Inshallah. Mimi ngamina suala nakandza niuzise, dje likao Swali Mohamed Swali SMS ngudjo kaya, makati yangu ntsi badili, hau ngudjo hanami, mana ngahono Sunzwini, wakile Komori, kutsi mhara. Dje likao zonesa hondro yapvo ka kutsi mhara, nizidjo udjilia, mana Mandela hafungwa, na zimbwana zahe haziwana. Ngimkini hauka makati yanu, pvasa holiho humtola he candidature haho, nga udjihundra Beit Salam, délibération ze candidature yaho ngetolwao, na ukahenda wele shemu hahe daula, zazika ukuzifanya hunu Sunzwini, holiho ngondo harimwa voti. Mkini ke makati yanu, harimwa dzitso la kitrangazadji, holiho ngami harimwa ntsi asi Ulaya, tsina udjo nifungwa pvaha, wanu shinda wanifunga pvaha, wanu ndiwa pvanu. Ngemkini hauka ngotwaliliwa, holiho ndeze, nungwe kaongo zambo, randzi wakati wa ntraundu Paris, randzi wakati wa kufanya conférence ndo urohe, harimwa upande wahe za association ikaukanizo, ngapvo Opération Riali, ngapvo ila communauté ila ya Dombo Halu wa Tete ya Madame Ikililu, yoka ngwandzo watwalie, wa utepirizo hele suala ilo. Uka ngono ka nguwatabisho haku, nawe kutsi mhara holiho nga ambassadeur wahe daula inu. Kutsi mhara haze ndrongoo zinu, harimwa, wakati ka sirikali sina wa harimwa ezi mouvement izo, nde mana nsubutu nizambe, kutsi mhara suala ni uka madoro djo masiwani, ngondo weyo hazi nkudu hata dahari, waliho bwana inu ngetwaliliwa holiho, huzonesa wanu tsena hata mpaka ndapva hara hudja rongowa. Harimwa suala linu mtolwa haho, harimwa ni Sunzwini. Zibaro rutso rongowa, waonesa le ma ambassadeur hama ndawe, masikitifu ya udjiri. Hata mpaka makati yanu ngorongoa he lugha ya Shikomori. Sha upande udjitamka he lugha ya Shifarantsa, wala wandrikao, ndo waka hadao nao, waelewe ze ndrongoo zo udjiri, hata pvara kudja rongowa zabari nini, hata watso rongowa he, harimwa siasa. Swali Mohamed Swali hutolwa, ufikiri namnadje makandida wabaki, kapvatsi umsoutenir, zimbwana zinu rawaniya Komori, yaredjei Komori. Assalamu alaikum. Ben non. Ça marche, ça marche, ça marche. Si, ça marche. Naam, assalamu alaikum. Ngendao. Ngendao, ngendao. C'est bon, c'est bon. Allô, allô. Ah, si, si, ça marche, ça marche. Ngendao. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtukufu wahatru handani, mi ngamnongo fursa nini, washile marahaba. Lumière, ukondo wa ya porter harumwa za nkili zahatru, parce que ngasina zindji, haraka wafuma tso hazo. Sha mi mtatsi kandza nirudi nushukuriye harumwa suala buko intushe haku, wa évoquer ba, natsuka huidjua, sha mi mimi mne djana mtiti. uka ngami pvanu rangu à l'école primaire, suki wangu pvanu ngu ndambo mnorondo. Halafu, ne suala yahe mni mwana yazalwa, wakauwania hata tartibu, hata yarohe harumwa entsi ndia, donc, solution, parce que tsitaabiha ngamina encore le photo lahe mni mwana washi Busola washi Ndzuwani, abambwa Zubeda, kanga mwishela wa histoire, yabuliwa, yakaudjifia djau, renda hata sisi, wandru wa mwe diaspora ra lancer appel ya fonds ili rundre tartibu, na pvo wakati uwo, wandru wakaulenga na mali na kadha na kadha. Sha kapvatsi yakana hata imani ya suala djani. Donc, tsika utsani pvira harumwa suala iyo ni saluer ubinadamu waho, parce que suala djainu, ngamfikiri ukana Komori ngena besoin ya wanadamu walo na qualité mbili. Ani walo na imani, sha tsi imani ntsumbwa, imani ya dini. Sha be kingazidja hatru samba, pvanu we kuna imani, mana we kusikini ya mndru. Mwono, sha mwanadamu walo na imani, na wanadamu walo na ujuzi wahahe. Parce que ntsi ngiyo harumwa hatwari katulongo. Na walo na zi diplôme ngo wendji, no kwatsu shindwa rashulisha mbapvahanu. Donc, nahonesa ndrongo zindji yapvo, na mimi ngamkina iho kana haini mwanadamu, ngewambi mwanadamu djawe, yarohe nda pvondze, yaenshi expérience zindji, wenda hata apvaha warevoka suala ya solution ya soleil, harumwa, ne serait-ce que, harumwa ze hôpitaux zahatru, l'hôpital zahatru, hau ye ze aéroport, solution zadjoka inadéquate, ne la situation loniyo malheureusement, ritsona wandru wari fikirilia wa solution djaizo. Donc, tsikandza nipvire harumwa e point iyo, ha mwando ni saluer ye intelligence ilo harumwa e djumwa ndini. Sha mimi, hwevoki masuala mendji pvanu, kwetso lazimu, wallahi, rikentsi pvanu ritsorenga usiku wa kamili, hata ridiri renge zinu yahatru. Sha tsikandza ndedjimba pvanu pvadzima, parce que mimi ngamina harara hakuu harumwa yentsi yahatru, parce que ndjazoweya izo nienshiyo, na mimi wami tsende hata Dar es Salaam usiku mze wangu yahafa, tsika urudi nudziwa, na mokana utsidje, tsulandza nde Komoro, utsidje, ni wandru walona mabisara sanyima iho, parce que uhidja, ngapvo ndjo pvanu kana mifanya video, tsambe izo nono kana kasi masula, rashi zungu, rashi ngazidja. Haizo, e suala nilo niyo mimi, ntabisha uhaku. Ndo kwanga mwisu kana ma wa Komori, wesa wahisa twamani Komori. Wesa twama na, pourquoi? Parce que, wedwesha mrambe solution yahe Komori, ngo le djawabu rulondrawo e Komori là c'est fini, kapvatsi solution. Wedwamba ndrongo yo zawo yulo pvanu apvaha, woritambiho naye, wala kana uroha pvala. Mimi, e suala hangu nge bakishwa harumwa mrambe ndini ze point mbili zinu. Ukana la hakika ngarikina yihao ukana yapvo bahi. Azali mtsi ngodjo kodumu, avi kapvatsi solution la hakika, en tant que mwanadamu wa représenter daula, voire même le monde, parce que vu he zo wakoleza apvo, bon, halafu, akaritsina hata solution, za upvira hata mwanadamu woyi ya, mrambe ndini, ondro mundra solution. Eba kweli, hein? Endelea, endelea. Nge kapvatsi solution, ani, pvanu sisi, risarihisa kabisa udjumwa zitwamara kanizo ne Komori. Et en plus, tena, ngamwendjezo remarque yapvo, yahe suala yahusiana ne ze vote zahatru, uka riweshela marahaba pvo ne suala iyo na uka clair harumwa ze point izo, parce que quand même, c'est pas normal ce qui se passe vis-à-vis hatru, sisi rilo hunu, na ngari contribuer, leo ridja rinkwa pièce d'identité, ngafikiri ukana e recensement yahatru, il suffisait mndru pvo yalo ne pièce d'identité, atsonde nde yadja ndzihe, ne serait-ce que deux ambassades, zilo hunu au consul, rira vote. Besha de ze vote za rais. No wanadamu walo hula kwatsuri amini. Sha mbo seye, pvanu ngwa, mbo se ngwa waharokane, nkarudo voti, rudjo dusa mdzima pvanu, wamkana ngo trendo, rende ramvoti, pvao watsayihe. Somani kwezi. Djamba le dzina la. Ewa, somani, mi hambwa Mohamed Barouf, donc, voilà. Watru mtsanga djua imani, sha ngami pvanu rangu shababi. Naam, izo kweli tsena, naam, ouais. Assalamu alaikum. Bon, mi Ali Amada, watru Ziwani. Bon, mdjundru pare makati yanu, sha ndjadja unu hale, ya nyumeni. Donc, apvo ngapvo ndrongo zindji swali, mwa mitswali ya zamani, izo tsi zienshi, ukao sita mongoni mwa wandru, ukao wana zimba na izo, mais j'en passe. Parce que Afrika, question ya ni question politique. Ntsuamini ka swali udja urambie programme akaniyo leo, parce que déjà ridjua kakutsi candidat, donc, yo programme udjo baki niyo djeri yone dans l'avenir. Sha mndru ngo kali suala lo pvanu ngilo politique. Sha harumwa ye historique wa ifanya bo Swalihi, ntsondza ni mélanger haku parce que ngapvo yezi warumishihana kapvo. Ni sababu za anomalie. Ka, à ma grande surprise, tsika déçu. Rahana waka candidat parce que mi naka udéfendre. Naka urongole mabango ya Moroni, ni udéfendre, ze qualité zaho. No ze promesses zarihundra, zirihundra neze ya hatru. Tsidiwaze ka bo Swalihi tsangwa Dar es Salaam, tsipvehwa hula ni Sambi, tsiende hula nga mdje tsirengwa aéroport, tsirengwa ni Darusi na TPG, wana baki candidat Fatah. Tsindjia sur le terrain, mais pré-campagne avec Fatah, na wala. Quelques jours après, tsi interpellé wani dossard, wamvumba pvanu, anipara, tsindro bureau, amba lingu fanyi. Tsamba sha msoutenir ma candidat wa sirikali, ba mais non, ye candidat wa sirikali, c'est Swalihi Mohamed Swalihi na Papa Ibrahim Mohamed Soulé. Tsamba wabo. Tsamba wamwendo Shadingo, amba ngi obligé. Mwende Shadingo. Enda watsahe u, donc, tsidja tsi watsaha, Swalihi mi mdjora ndziani. Tsi maha mindji halisi. Ndjeri na ziazi izo, apvo ngauriya, ndrongoo zindji zadjiri apvo kazashikitisha, wamandizo yamba apvo. Parce que ende wakati un directeur général de douane, aka mhuu rami directeur de cabinet chargé de la défense, aka mhuu rami ministre de l'Intérieur, je tsi ndrongoo namba sur place, tsiono, et ministre de l'Intérieur, aka enlevé comme ça devant moi, ni mabandi. J'étais au bureau. Le vendredi, yo amba oui. Mi tsila zo mwandzo zambwani. Ntsudjo ula tsifu kuho, hata wota Swalihi ani interpellé, le bundju la zili madjusi, ka ubalo ni mababadi, ngoro gudjani, garde corps, ani balo le bundju ni ya. Et vendredi, préparé zeni zontsi pia. Donc, zo ndrongoo zindji zadjiri kaya, pvapvi, ndrongoo zindji mbi, mulingoni iho za ezi, karina ushinda rizambe pvanu leo. Sha ibaki kaya wandru wandre ze solution, ezadjiri. Ezidjiri uzinu, ngasina dalao, au de namna ila uyo, yunu nakandza rifikiri. Eza pvili, ma candidat mka 20. Yende yapvanga nyi 17. 13. Mimi ngamdjuziso, bon, ko masiwani hudja, bakishe tsiwambia pvala kamwadisi walo masiwani wanipara, wala watolo, ngaradisi, walo téléphone. Sha ngapvo ushikitifu, parce que baadhwi hangu pvo kana wakati wandza, nyinyi mwandza mpare wala wandru wakubaliwa ka, no wa opposition mkentsi pvadzima muhadisi, wamrantsini. Ani, tsindja harara, djumwa le suala we yaluzisa pvanu, parce que wanipara de ma candidat wao, mi nungo mdjo mvumba mdzima si Ashraf Said Hashim. Anipara, tsimpara, tsimalisa. Amba, pvanu pvo mwiliyo, si ratolwa, ritsaho wananyasi de l'opposition. Rionane rihadisi omkiswa unu, warilashe. Sha zinu warambia o, na mdje mrisoutenir. Inquiétude iyo yakandza yambe pvanu. Ntsudjua kamwipartage ya miche. Sha pvo ngamina harara ya ukaya sipvuzi ani wa Komori, ngwadjuka ushinda wahundre ndzia ya ukatwawe rori mali balinu. Ntsu amini, parce que le suala la mwando nda waluhula, mara zo mana kisiasa. Donc, ngwa hypocrisie indji, riwono baadhwi ya hao, un candidat de l'opposition, hashitaki mwananya candidat de l'opposition. Hareketi kao, kedja ladhimu. Djua. Donc, c'est grave. Apvo nga mimi zo kandza nambe pvanu Swalihi. Narifikiri avenir. Kasi une question politique. Ya avenir narifikiri pvanu. Deux, suala walipoze pvanu tsena ukaya ulirenvoyer o wandru walo pvanu. Raha utsilidjie. De la husu e diaspora. Parce que e diaspora uyo kwatsina ma médiateur, parce que hina wakati wanu wandza wonane wa suala inu, un groupe de gens kwatsu représenter, ngwambo makalima wapvire wende hula, wende warongoa hadji, walo hunu kwatsu manifester wamba tsi djao. Donc, le suala linu, linu la hatru hunu. Rikubaliane pvanu, pvanu, karero ha pvanu leo, le suala waramba pvanu, riketsi ralifikiri sisi, e solution ritowe sisi, parce que ma médiateur walo pvala tsi ndera wahantsi. Na wo kwatsu représenter, parce que kwatsu ruma ze milieu za hatru. Za kingazidja, kwa kusiwonana na wakati we nguzidjuo. Donc, yulo la hatru. Sha, Swalihi fanya muhimu kaya, e combat inu yandisa hale, permettez-moi, parce que je connais Swalihi. Swalihi, tu as beaucoup travaillé, ameti ya hatru ngamzidjuo. Mongoni mwa wakati kana mi na uruzungu Ngazidja kamiti kalo ndzima. Hau, utsamana mkomori ya nshindo. Si politique, politicienne, ukandza namna mkomori ya nshindo, arme Ngazidja kamiti kana mi na we. Wo nde candidat utsahwa leo. Wo nde dhwamana mkomori utsahwa leo. Apvo ngizo nakandza nihwambiye ukaya itsike pvanu e déception ya yinu, iliyo yinu, ridjo djiri uka pvanu, ça s'arrête là. Sha ike pvanu ngapvo continuité, wandru waone namna ya uhadisi, parce que effectivement mkomori nge en otage. No warenga en otage, wa wandru nda hasira kadasi na uridjula nao. Donc il faut ziziye, oziziye des mobilisations, mcontinue, à la fin ndo waonane tsena, ba wakati ngo mfupvi, mande za moba, parce que 18 heures, djeri wone namna ya ndru shindo hadisi, ari wone wananyi wa makandida alo hula wadjo kubali muhadisi, wala watolwa, mwonane tsena mhadisi de plus, parce que zenda bongizo, halafu sisi, djo shina redjuwa redunga izilo hula, à partir zi hanyo za hanyu. Sha tsi de maraya lo hula, parce que ngapvo munda abo. Salam alaikum. Salam. Idarusi après ngaridjo djibu maswali. Bon, salam alaikum. Yani, mimi tsikana, yani, je vais être rapide, parce que mtrume hamba ka خير الكلام ما قل ودل. Eka lili ya mro-, eka ila mrongo, mndru ake mfupvi, mndru ambe ze muhimu. Hada nisikeza nonese ukaya, entsi ngiyo hamwa corruption, Swalihi tsi mlungu haizo kamba upande wa les élections ka le pays est corrompu, yani instance ya heze voti ngiyo corrompu. Sha mdru nike corruption ngiyo mahala pia, hamwa entsi. Rangu la douane, rangu mahala pia. Ya hamwa ze voti ro no karikana troisième tour, ro kautseha. Le troisième tour yo ikahudja ukaya, yani entsi uyo nge tsungu djenda. Donc, sisi wandru rakana, wandru wakana déterminés, rangu rihundre indépendance, ça fait 44 ans, maha 44 rilo na indépendance ya, rangu hata leo katsina wandru wa kweli, wandru wana ndrabo, wandru wana ndzaya, halafu ni mndru kutsuamba hadja na makaulu ya ndjizi, hadja maudjuka usauver ntsi, wandru wadjihundru kaya, wandru waredjei dimoni raha na pvala wandru wakaya. Si wandru raka ukwayi, raka uamini, raka mwe mazama, raka ufanya mabundjulio, hata diri towe ntsi, sontsi pia, wandru pia, personne n'y croit, kapvatsi hata mndru amini randzi. Halafu aminifu ulawa, mana ndo mwe yandisa ntsi ngandzo aminifu. Même hamwa ze famille zahatru, même hata mwananya mndru. Kapvatsi uaminifu entre les gens, kapvatsi ze ndrongo za patana na sirikali, ukayo mbele wandru pia, c'est la res publica de chez wandru pia, wandru wasi wote, warenga wandru, wandru maboshoni. Hata leo kapvatsi hata ndrongo zendao. Donc, handani, sikazan djuwe comment lutter contre la corruption, hamwa entsi. Notamment, e corruption ngiyo généralisée, rangu hamwa ze instances za heze voti, rangu hamwa e politique, rangu hamwa ankiba, haina mndru ngutso comparer, ngutso amini ukani le posho lahe, langilo sawa la mandru yahe tsongo ndo poshoni. Reka nde ze voti, reka nde mapesa pia. Donc, e solution hindri, yo nde question hangu. La solution pour lutter contre la corruption, hamwe mahala pia. Est-ce que ngasina wakati pvanu ze voti zendao, pvanu ngari wanu wa mino ka mbesa zali na mna renga, ya corrompre wandru pia, pvanu ngondo atafanye mahakume. Comment faire pour arrêter ça ? Yo nde question handani, est-ce qu'on y arrive ? Est-ce que ngadjo shinda rimziye? Wele wana singa djuwa ukaya ni ntsi ngenda na wanadja mupira, warende magalagala. Comment lutter contre ça ? Ça, c'est la première des choses. Deuxième chose, de unité ya opposition. Ya opposition warambiya ndrabo. Ikao lazimu kale wandru na mndru hama ndo ya Azali. Ikao wandru pia walemewa. Wandru wende watowe mndru mdzima tu basi. Watowe candidat mdzima, ende yawane na Azali. Pia ngaso dingoni mwa mndru wola, ili risi Azali, ngo wakati la ridje ritsahe ze solution. Eno nunga bidi na kautsaha. Halafu, tsena, je suis vraiment surpris parce que Swalihi kama mazama siasa. Wadzima, de détermination à l'union, parce que wandru pia walemewa, wandru pia waroha. Ngwele wane wenge déterminé, il est prêt à aller en prison. Kapvatsi wandru wendji, hama ndaye, eka urenge pomu djema, hama Swalihi. Pomu djema la tsuola, utsangana na mapomu mendji ya ola, lo tsuola pvalo. Donc, comment se fait-il que lui, il a une détermination, il va aller jusqu'au bout pour lutter, ngwele ha, unaona djamu pia waisa warende ha, waolo, wendji. Kapvatsi hata mndru ambiyo mndru kweli, wanga soma ndrabo, eni mndru tsandza nde pvala, ende hale, yangamizwa nanya. Donc, tsizi yapvo, voilà. Nisana ndjibwe masuala, sha ntsifanye matalauzi zi harumwa ze commentaires za mndru, nda pvanu. Mana, abo mihima mindji. Ese mdja baka ya Komori djari wafikiana harumwa ndrongo mbili. Wa Komori wafikiana nao. Ya ndani wa Komori wafikiana nao kabla tsamini mdji. Wafikiana tsaminiana. Wafikiana tsidjo wenshi pvwadzima. Pvwadzima. Ili tabu ya handani kweli. Ya pvili, wafikiana ukaya, eka wewe unandza uke mwaminifu, apvo nde ulo mwi. Awo. Apvo ni pvahanu renshi yo mtsu amba ukaya, ayo urende kwa wananyaho tsa wala wasa wafanya mana utsofanya djo wananyaho. Djihadaya ukazodja uyenshi, twaifa lahe namna iyo. Na yo twaifa lo kalidjo wenshi namna iyo, omwiso wo tsuka mwiya pvanu wa maliso. Sha iyo conférence ndo djina. Tutsi na iyo. Na corruption yo yene harumwa dunia, sha ngapvo namna wana na corruption. Si, ika tso nandzani baki harumwa suala la voti. Nikeshe isiwa na shivumbu wa pvanu. Kasho sawa na Ndzuwani. waenshio ndro na raha na Paris, walona maendeleo ya msomo raha na Paris. Ze ndrongoo zifanyishihao pia raha na Paris na kwatsina gashi, kwatsina gazi. She isiwa isho, tsamba sho bana Ndzuwani, no ngwaenshio 5 500 000 personnes yapvo. Basi mongoni mwa ze ndrongoo zahao, harumwa she isiwa isho, harumwa ze voti, hena mndru ndo harumwa voti, yena droit ya udépenser à peu près 5 dollars par élection. Eka wende harumwa ze voti uhundru, wamba uhundru ze voti. Mndru bala ze facture ya heze campagne warumia. Eka udépenser mdjumwa 5 dollars par électeur, beke uhundru wo éliminewa, ba iyo corruption. Apvo si ndio djoka si nde maisilamu. Mdjomba wo, ngapvo walo maisilamu, iyo ngapvo tsi maisilamu. Dini zindji yapvo. Sha wakubaliana iyo ka kapvatsi ruhusa ya mndru adahule électeur. Sha si rirengeza ka, kamwe wandzo vote, wandzo hule ma électeur. Rikubali. Sha baka, tsina undjia harumwa le suala lilo pvanu apvaha, ya he namna ya he corruption. Sha wadja undja djondza mshangaze mwana mshe wangu walo pvanu. Meka kapvatsi no wotso lo tsukana nafungwa. Yumkini ya mndru afungwa, mambo ya siasa tsizumbua pvanu. Pvanu Salimu hakafungwa. Ze fikira za siasa za. Alhamdulillah, nge pvanu ndaina si. Ala tsikati mwambia mdjo mbeliza djiri, Nelson Mandela halawa prison. E handani wadjiri ndrongoo ya hatru, ufari watru, sira tsuzidjua. E mndru yaka ufanya commentaire en direct, harumwa télévision ya BBC. O Mandela kauroha prison, Komori. Ahmed Rajab. Yende kaufanya commentaire en direct, asi wa Komori karidjazidjua ngeri djeri muhishimu. Alhamdulillah, bara kaufanya conférence ya Mwinyi Baraka, revumba pvanu hadja. Harumwa Sky News. Sha e Mandela hafanya, namwende mwangalie ze image. Mandela halawa prison. Hadja hata harumwa le goba hasi pvontsi le gari la mbali. Haka uhangalia e prison. Ebela hakangalia ndo, hakangalia directeur wa he prison. E directeur wa he prison hafanya, hena siku alo nimwambia Mandela kakuna uroha wata udjofa. Na bo Mandela kuzo kweli, haka prison mdzadze hahe hafu, kadjabulwa yenda madzihoni. Mwana hahe hafu harumwa moto ndziani, kadjabulwa yenda madzihoni. Namba kamtsu changer idée. Sha pvo yalawa, yamwangalia directeur katsa mtsamika mro. Ende hadja nge président, ampara ula directeur amnome ambassadeur. Amba nutsi unika inu ke ambassadeur. Ulo pvira zungule dunia, wamba kapvatsi baguzi warange tsena ku Afrika Kusini. Tsudja kabla kamuta prison ino djina. Si, si. Amnike mission ya ndo zungule dunia pia amba ka, mimi naka directeur wa prison, ya mndru akauwania na ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa rangi ufu. Yo, siasa, sha pvanu ndiza basi maislamu. Si maislamu. Yenge Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam akaulinda wandru pia wakubali ngake Mtrume. Yalikamba idjo kanda. Makuraishi wadjo kombe handahu. Yalikamba idjo kaifanya ndrongo hindri. Hata kandza ulawa, wangarishe mle hadisi. Sha Ali bin Abi Talib lenda halala. Pvala Mtrume akalala kandza dja ya ulawa. Yo ndo wadjipanga pia wadjishinda washinda na Mwenyezi Mungu. Pvanu kamno hamba ngwandzo wani ungwana, wakomori wazamba rangu hale, mndru kauono. Ika ngotsondza mpaka uone nge ungwana ukaye, ya kutsutsa. Nde handani ya shikomori shahatru. Ya pvili, ya mafukara ko kwa mila. Ika ngwandzo mpaka unike wa masterehi, nge wambe ila haki yaho ya dignité yaho, kayirutsi zitsahe. Inu zilibali ya Omar. Ona tujari mwele suala la Malko. Ya opération Riyad. Ikao mimi naitia fikira ifanyiwa. Hasibabu zinu rakauzamba pvanu, zahe mwana na mvumbuwa pvanu. Ni wamvumbuwa. Basi wakati nono pvanu, ngapvo shama sha ki La Réunion, shamba Famille Espoir. Wadja wanidzaha, uliho namna waishia na nkofanya hazi. Ka owana wa Komori wandzo walo évacuer à La Réunion, watsahe namna wandru walo Komori wawasaidie. Ili pvao wadjo warenge wafanye ze traitement za lazimu. Tsamba ka mi tayari. Saidie owana, mana ngwao wendji, wala mbaze tabu izo. Mimi tsizienshi, directeur wa ORTC, mna komoja, plus ziredjei. Mongoni mwe mihima mnayiona ukaya ini somo. Wakati naka directeur wa ORTC. Mwana wo mdjini Famare, Mbadjini. Yaremwa ni gari Moroni yafariki. Mwana wo maha 6 mfukati. Bahati ndzima yadjiri mwana uwo, rashinda radjuwa haura mdzima. Oha. Haremwa ni gari, gari la ORTC. Kaunda ramwangalia lapitali. Havubama. Ye bahati mwana djuwa halamuha hadjivumbua. Ka mi mwana fulani, wa mdji fulani. Shenge kadja kadjivumbua, kusika tsudjuwa ula mwana ndopvi. Djuka niridzihi mwana katsudjuwa ula mwana. Sha halamuha, hadjivumbua, hari havubama. Basi docteur hadja hanambia ke mwana woyi, mumkini akapvanu kufanya hémorragie interne. Sha ndala suala wilo, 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 wilo. Amba nimbasua, ndjo shinda nimbonese, sha ngandzo oxygène ya mwana, ntsini. Eka ndja mbasua, udjo mratsi Mwenyezi Mungu yarenge shimbe. Sha, amba kari ntsi mbasua, tsi nditsi mtabisha mana eka ndja mtria oxygène ya mwana, ngudjo fariki. Basi kamera dzima mwana uwo, safukari za masimu fa. Wakati wata kapvadjaka telefoni iho radjulizo wana. Sha pvo yadjivumbua, raunda kale ORTC rishindi ra annonce. Wandru wahe le davu pia wadjuwa, ridungu rikana radzihe mwana uwo. Basi waona wazae mwana uwo, wanisomo. Wanambia ukaya, leo ndo handani ro na o directeur. Yadjuha djadzihe mwana haremwa ni gari la sirikali. Apvo pvwafanya izo, ngasina mswamaha. Tsorambie malongo djo shinda urifanya. Tsifanya, Malcolm tso, tsirenge mhuu wahe hazi. Ni paro kuna shida namfanyia. Tsidi tsiwambia kaka mwandzo mrishitaki, ngamdjo rishitaki, basi ngasina assurance. Mashallah. Shamba liswamihi. Izo zinisomo. Basi, entsu nakauroha ORTC, tsamba zinu ngweza pvira ORTC pia kapvatsi ya nsoma rahani. Rahani. Basi pvo nazamba izo, wandru wa mdjini Famare, wadjuha pia, wadja wanitsahe, wambe kale udo handa nirundu mba rivumbua wa ntsi yahatru. Yapvo si madhwamana karitsulilwa na ndrongoo zindji. Utsokari kana ubinadamu na imani. Omdjini Famare, wanambia kahundru ndrongoo mbili ne sirikali. Esiku Prince Ibrahim yawenda iho, kadja paroka président du conseil, yende wafanya isima. Entsu président Semwa Djohar yapvira iho, yende wamba kamrenge ze ntsongoma zinu mwende mwahuza Moroni. Wamba Moroni mwandzo ntsongoma. Kamdjo muna mba hindru yapvo. Apva mwizo ni mundru akadja tunu pare na fili za mwenje za waswili iho sha kapvatsi mwenje ra. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ngaridjo dja madhwamana ribadili nu hama ndu. Shi opération réanimée. Tsitefikiri. Tsitsaha mazama na ma artistes wahimilie ili shangiriye wana, wadjuruhilwao, wadhulumihao, ne ma handicapés. Ye Komori hii mitsanga mapesa. Tsena tso mashashi. Sha mi mndru dhwamana. Tsamba kaka nungu andjo hama nungu za mapesa, ukana inu shimanga shamba u garde-fou. E garde-fou na itiya hindri. Tsamba ya dalina latsa UNICEF, ba nura kodjo kupe na wana. Wakana mwale tengwe ni. Ya bilina kwa kula konti za banki. Wa hantsi wa madhwamana. Sha UNICEF na ORTC, zinu institution, na nyinyi nyi association. Yapvo nyi association na mjere. Sisi ma garde-fou. Karina undji harumwa nungu za zisabu za mapesa. Zihazi zifanyiwe. Wasaidiwa, le jumba la uhifadhi wana, Ngazidja, Ndzuwani, Mwali. Majumba yawo yakaya barwa. Risaidia majumba yawo yarengeziwa. Wasaidiwa ema handicapés wa Mwali. Projet hawo wakaniyo. Watolwa funvu la ema handicapés ya Ngazidja harumwa projet ya soudure. Eshama sha Ngazidja wamana entre eux. Wamana. Nusu ya matériel ihulwa, nusu kedja hulwa, wadja mvurano hamwe. Eshama. Eshama nasha nesha uzisiwa. E nusu ya mapesa ngawe yao. E namna amishiha harumwa compte. Sha mi swali Mohamed Swali ndja paro kana ndrongo harumwa compte. Wakana ze signature na nde wazisiwa. Na iyo haki mapesa ya maraya wazisiwa. Apvo nge mfikiri katsi djibu le suala hili. Kazidja za hula mahakama na rende. Sababu hini. Kanga pvo ndrongo za ukani uzisiwa kimahakama, mali zo ndjo zisiwa témoin, kwese. Siba, tsi roha o directeur OTC yakaunika niruhusu nike témoin, nike harumwa garde-fou, wadja ma directeur wa ndjina. Ndjo ka paro zitsaha randzi, kwadja paro zitsaha mambo, kwadja paro hafiliana suala lahe ma handicapés no wana titi wadjuriwa. Apvo, ye hazi yangu ya ubalozi. Pvanu tsamba pvanu kana wakati na pvanu ntsukubaliwa nende harumwa ze voti. Haribakisha 5 minutes. Tsamba ka ntsupveza na tangaza harumwa Nations Unies, nile na sijini entsi yahatru. Mimi hazi yahangu ya unika sura ndjema na mapvushe mema entsi yahatru. Mi tsi nde mndru wa upveza nende nambe uka entsi yahatru la ntsi ya usijinifu. Na mi tsi mwambiani kama mabalozi wa mango taira nihimili. Ni uhadisi, ni madhwamana wa Nations Unies, handani ne secrétaire général. Mi ufanya hazi ne département des affaires politiques ya Nations Unies, nde hazi yahangu. Tsina mi mwambia kana wakati wanu mtihani na mwende Komori mwende mwatunde. Mi ufanya hazi ne PNUD. Mi usaidia tsi wana waburwa ndzia wake hazi za husu, makhsusa ho wandru washe wa Komori, o PNUD. Wadjashinda wabuwa agence sha warenge ma wandru hazi ya mwe suala. Amwe djadjo dana sijini entsi. Sheka sidjazi tumbu mpaka. Iya mdjo tsatsa za hata dibu kwa baha. Eni mndru ayo libano lizo no kutenga zituli. Shemi si djo trende, ni zituli zinu mo izo. Kamu nge dhwamana, mndru dja zeli limiti. Ama, eke sirikali wadjamba kaya. Apvo weze no wamba, wako dja lazimu ke. Dhwamana, hasara hao. Pvanu ndjafanya concours, na concours na ambassadeur. Hata mdjo mwambiani ka ndjaparo tsaha nike ambassadeur. Na pvo tsisoma relations internationales. Tsina ka nommé ambassadeur. Tsika directeur wa ORTC. Nde tsimono président de la République, tsimwambia ka ngamzi, hata ndo hazi baka pvanu ngozi yo za bari. Mdjo mwambiani, mana na ndzima niziye, tsifanya internationalisation ya ORTC. Tsifanya programme ikao lazimu kaya pvaha ngasina chaîne nne hau ntsanu za ORTC. Chaîne inu muyonao, chaîne ya ushababi, chaîne ya kiarabu ne kiislamu, chaîne ya zisiwa inu mkwamba France 3, au régional. Régional. Tsifanya, nizo djo shila zifanyishi. Siku nabaka ngamwandzo nifanye international. Directeur technique wa ORTC, hambia wandru wazi kwa balari wa directeur ndifumu. Nisema baka mezi sita ngari ifanya, ifanya. Izo chaîne izo, ngasina nafasi ya ushinda rizifanye, ika ngarandzo ngari rizifanye, ema dhwamana ngwandzo rizifanye. Tsikana ya tsanu, kama ngaridjo ifanya, ndiya he diaspora. Wakanyimisi wa shakamili. Basi tsifanya mpango, no wandru raishiliana rifanya international, rido undjule mapesa he chaîne ya diaspora. Tsiwanika msaada, wandru wakoboa ze bureau za ORTC, hunu kamwalipvio ze bureau zahao. Muda wa mwaha. Iko mwaha uhisa, rifanye bilan rione ka zinu, ngazidjo kiri au kazina ukiri. Mwaha kodja hisa tsitolwa mimi, ndjatolwa tsidjitowa. Tsamba kamya mzio. Pvanu mana ntsuelewana ne wizara yahe matangazo, na mi ntsutsaha président ado wana, ado mana na ministre. Hasibabu ndami, hau ya mtowe, hau ya towe ministre, ntsu, zika djani hafilisha no kwamba ndizo, ngari menya wentsi. Kayiri nidjivure nde tsi président yafanye izo yaona maslaha. Basi mapesa naka uhantsi yadjeka harumwa diaspora. Harumwa ni badili. Mapesa wende ya paro. 90 000 euros zirengwa. Yazi yo kedjafanyiwa he chaîne yahe diaspora. Ne mapesa yarengwa. Watrangazadji habari na mtunde. 90 000 euros zirengwa ziparwa, kazo ndo zafanya ndrongoo malizo, za udévelopper ORTC, kadjaziona. Na ule mapesa hanyu mlipvao ezi la rali 8 euros. Ili zidjiri yo harumwa entsi nde mana namba kaya. Izinu na djana enshi, ntsu daza. Basi, ha utimizi yapvo. Ntsu naka unomewa directeur général, naka unomewa ambassadeur. Unamwambia docteur Ikililou kami ngamziyo. Ba kurantsi utsiziye, o ba ngudjo shinda ye hazi inu wendelea, tsamba, ngamdjo ka wari karuma umani, na mi tsutsaha nyimani. Amina hazi zangu na ndjo shinda nadjifanyi. Kaudjapvira muda, ambassadeur yaka Nations Unies, hatolwa. Katsina wakati wa hamba ze ndrongoo izo pvanu. Almuradi hatolwa. Ula Ikililou, président Ikililou, hanipara. Amba kabla mba ngwandzo urohe ORTC, basi mupve ho hule. Lile kalima lani. Harumwa muda wa un mois, tsi pvehanu yo. Bala tsimwambia pvanu katikati hantsi wa président wa Conseil africain des médias. Basi président Conseil africain des médias iyo, e président mwayiho, hanika budget 1 million de dollars. Djena nde seze média za Afrika. Zinu mwiona Africa 24, yo mongoni mwa ze hazi izo. Mashallah. Basi, tsinikwa na daho, nike na gari, na shofera, na mshahara ko Komori dja paro divo wapvo. Sha président Ikililou hamba ka ngotsaho izo, ngotsaho entsi yaho. C'est un problème ya conscience. Tsidunge ntsi. Tsika obligé nende iho, nende na signer kartasi, uka mapesa yaho, na mnike mndru djina gérer. Mashallah. Dja tsi ndo uziswa mapesa million de dollars. Nde tsifanya hazi ya ambassadeur. Yo ndje itsaha. Tsinikiwa nifanye hazi. Ngamdjo uzisiwa ka eye hazi naifanya ndjema hau mbi. Ngamdjo fanye bilan. Siku ya hazi naifanya mpaka ambassadeur. Shikadja tsamba sundzu hapvo. Yo décret ya président. Yo tsi contrat. Président ngudjo fanya décret. Wala yitsi nungo djika ulaza hashiri, ukaya tsika hazini tsiroha. Yo tsi ndeheli ya malaho yala. Ela tsi ya mdjano lawa. Mana huyo mdjano lawa, na tsi ndo hangu zangu, tsi ndo hayo mdrumshe, ila hazi ya sirikali. Ngoniyo, leo kutsiniyo mau. Tabara tsimwambiani, kama ndela kutsuka uroha prison, mpare directeur amba tsabuka mroho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.